Chicos, ¿cómo están? Y bienvenidos a mi canal Hilaria Aventura. Y hoy vamos a mostrarle mi licuadora especial. Para hoy les voy a mostrar cómo es. ¿Lo ves? Así. Y aquí hay un botecito. Aquí no los ven. Aquí, esperen. Es muy difícil de mostrarles. Bueno, y con ese botecito lo vamos a prender y le eché agua y todas esas cosas. Y también se le puede tapar la tapa así. Le eché agua. Bueno, entonces vamos a prenderlo y cómo se ve. Si ven, aquí hay un remolinito que hace. ¿Sí ven? Vean, ¿ya lo vieron? Ahí hace un remolinito y alumbra, lo apagué. ¿Lo ves? Es súper chévere, amiguitos. Es muy súper bueno. Se puede hacer juguetes de mentiras con esta licuadora. Bueno, solamente les iba a mostrar este video de mi licuadora y como para verlo, si lo quieren ver, si lo quieren conseguir, alumbran, pueden echarle agua. Hay otros tipos de más. Una lavadora, una de recoger, no me acuerdo bien, de recoger como basura, y eso es muy chévere. Y voy a ver si consigo unos más de estos que le echo agua, y si les consigo le voy a grabar en el próximo video. Así que solamente les estaba mostrando esto para que sepan si lo quieren o no. Bueno, así que chao, amiguitos de YouTube, y espero que les guste el video y que más que amo de mi amiga es mi amiga Mariana. Chao, y chao amiguitos, y chao Mariana, chao.